Exhale. Breathe in. Breathe out. Oka familia, hola con ustedes. El José hace un breathing exercise for lung cleansing. Y tienes que hacer na un episode este día. Mga kwento que ta dala importancia con el hardest working organs na diatun cuerpo, el pulmón. Para prevenir este clase de pulmonary disorder, aprende este mga tips. Acerca el nutrición, cosa ba mga comida que debe kita come para pirmi na buen kondisyon el diatun pulmón? Este clase de ejercicio ta mejora según el diatun lung capacity. Mahilig ba tu abrasa y huga con de ustedes mga pet? Cosa el conexión di ila na salud del diatun pulmón. Por causa na un incidente de incendio, manada familia el necesita ahora ayuda. Por eso, ay ofrece kita este cosa para con diatun mga kapamilya. So mga kamax, está interesado y excited kaya diatun episode? Okay lang! Trabajo del diatun pulmon amol na respiration. Y si por ejemplo expose kita na mga harmful irritants, posible isuprito na mga cuantos pulmonary disorders, como este caso de COPD. Ustedes van a tener dificultad resuelta en buenamente, tose que tose y te duele el pecho. Naku, baka sintomas ya se de se llama Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Usually, it begins with a simple lung infection kung hindi maaagapan. And usually, ang number one sa atin dito is this is caused by pulmonary TB. Kasi pag sabi mo natin COPD, yun ay mga parang end stage na siya na disease doon sa lungs. Tiene según estudio te explica que manada según mga persona el tiene caso de COPD, pero no sabe según sila kay hinay-hinay según este taman develop. Ikaw mismo makaka-observe yung tao sa kung anong nangyayari sa kanya. Like for example, before I used to walk 100 meters, hindi ako hinahapo. Ngayon, maskin mga 20 meters, 50 meters, naghahapo na ako, nahihirapan akong maghinga. Noon hindi ako inuubo pag morning. Ngayon, inuubo na ako, may marami na akong plema. So, dapat magpatingin ka na sa mga doktor. Naku, debe sabi kita el propio medikasyon o si kelaya con este preveni. What is important is yung prevention. Kung may cough ka more than 14 days, may fever, nangangayat. So, pa-examine ka na ng doktor para it could be treated early na hindi siya magko-complicate ng COPD. Smoking, it can cause COPD. So, kung hindi pa naninigarilyo, huwag nyo lang isubukan na magsisigarilyo. Kung nagsisigarilyo man, dapat ihinto na yan. Un seryoso caso el COPD. Por eso necesita kita sigi mga cuantos consejo para esta kita firme healthy, di ba? Na aspeto también de dieta, aprende mga comida que bueno na pulmon di aton. Sabe se na, comida beneficial. Uno na maga importante organ ng diaton cuerpo amo el pulmon. Ta funciona 24 ora cada dia. Por eso necesita kumikita mga nutrisioso comida. Kay hindi lang este ta dala enerhiya, también sustansya, especialmente para na diaton pulmon. The lungs di aton amo se ta ayuda man function en buenamente el di aton respiratory function del di aton cuerpo. Cosa ba mga comida el debe kita come para mantener el buen kondisyon del diaton pulmon? Necesita kita come mas mucho fruits and vegetables, which are sources of vitamin A and C, no? Guava, papaya, citrus fruits, dark green leafy vegetables. The greener the vegetable, the more vitamin A it has. And the yellow, the color of fruits and vegetables, the more vitamin A and C it has. Also, vitamin D, kay mga pescado gordo-gordo like from salmon and tuna, will also provide you with vitamin D ket Tiene mga researchers tan prove gani can prevent diseases of the lungs. Debe man broaden kita di aton saber na kosa kita ta come. Kay hindi lang estaba na un klase de comida ta puede sa nutrisyon que necesita di aton cuerpo, sino manada pa. Sí, para man avoid to se mga diseases or tener to mga risk to develop cancer, no? Ese uno lifestyle disease como ese talla makita chronic pulmonary disease or COPD, debe kita come comida healthy, tene kita proper exercise, and also man avoid kita kung se smoking, no? I man avoid kita anda ng mga polluted places or crowded places. Na aspeto de comida, hindi lang el sabor el di aton basehan para come, sino el sustansya que puede kita saka aquí, que bueno para na aton pulmon o na aton cuerpo. Eat right mga kamaks, inoolbida come mga essential comida que necesita kita para na buen del diaton cuerpo. Igual si cosa kita ay ofrece con el diaton mga kapamilya na birada del Night TV diaton step.